Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dea Husnul Khotimah. Saya dari kelas 11 perawat medis A. Di sini saya akan mempraktekkan tentang nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan laborat. Yang ketiga, untuk mengurangi sesak napas dari akumulasi sekret. Lalu selanjutnya ada 4 prosedur. Yang pertama, tahap prainteraksi, yang kedua tahap interaksi, yang ketiga tahap orientasi, dan yang keempat tahap kerja. Saya sudah memverifikasi data atas nama Nyai Dinda, umur 19 tahun. Saya sudah mencuci tangan, saya sudah menyiapkan alat berupa gelas berisi air hangat, handscoon, handuk sebagai perlak, dan spats vakum. Saya sudah mendekatkan alat ke pasien dan saya siap untuk bertemu pasien. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam, pagi juga. Apakah benar ini dengan Nyai Dinda? Iya, dengan saya sendiri. Saya di sini perawat Dea. Di sini saya jaga dari jam 7 sampai jam 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan, yaitu latihan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang kedua, untuk mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan laborat. Yang ketiga, untuk mengurangi sesak nafas dari akumulasi sekret. Prosedurnya nanti saya akan menginstruksikan Mbak untuk nafas dalam ditahan selama 3 hitungan, lalu dikeluarkan lewat mulut seperti meniup. Lalu pada saat hitungan ketiga, nafasnya dibatukan dan dimasukkan ke dalam pose kutum. Saya membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah Mbak bersedia? Iya, saya insya Allah bersedia. Baik, apakah ada yang ditanyakan? Enggak. Baik, kalau tidak ada yang ditanyakan, saya akan menutup gorden supaya menutup privasi Mbak. Langkah yang pertama yaitu kita memberi minum pada pasien. Nih Mbak, Nanti saya buka ininya. iya, Ya udah, iya. nih Mbak minum dulu. Selanjutnya, yang kedua, meminta pasien untuk meletakkan tangan kanan dan tangan kiri di bagian dada dan perut. Mbak bisa letakkan satu tangan kanan di dada, satu tangan kiri di perut. Seperti itu ya. Kemudian nanti Mbak ikuti instruksi saya ya. Menginstruksikan pasien untuk melakukan nafas dalam yang dilakukan melalui hidung, lalu dikeluarkan melalui mulut. Ditahan sebanyak 3 kali. Mbak, nanti Mbak ikuti instruksi saya ya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas, 1, 2, 3, keluarkan. Bagaimana Mbak? Apakah Mbak merasakan perutnya mengembang, mengempis? Iya, sekarang sudah merasakannya. Baik. Selanjutnya menginstruksikan pasien untuk melakukan napas dalam selama 3 kali dan yang ketiga kalinya dibatukan lalu dimasukkan ke dalam spats vakum. Mbak, nanti Mbak melakukan nafas kayak tadi sebanyak 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya lalu Mbak batukan. Nanti saya akan menampungnya ke dalam spats vakum. Iya. Siap ya Mbak? 1, 2, 3. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Sekarang nafas yang ketiga kali. Siap-siap ya Mbak, saya akan tampungnya ke dalam spats vakum. Tarik nafas, keluarkan. Yes. Udah selesai ya Mbak? Iya. Bagaimana perasaannya? Alhamdulillah, sekarang sudah membaik. Alhamdulillah ya Mbak. Iya. Apakah ada yang ditanyakan lagi? Enggak ada lagi, Sus. Baik, kalau gitu karena prosedurnya sudah berjalan dengan lancar, nanti kalau ada apa-apa Mbak bisa panggil saya di ruang perawat. Makasih ya, Sus. Ya, sama-sama. Selanjutnya, pendokumentasian dari nafas dalam dan batuk efektif didapatkan hasil warna sputum yaitu berwarna kehijauan, konsisten kental,
dan respon pasien sangat kooperatif. Tanda tangan nama perawat. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, no, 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 no.